Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, yog hnub no kuj zoo caij zoo nyoog kawg nkaus. Hnub no kuv rov qab los hais ib zaj dab neeg los yog ib zaj sab sij huam rau peb sawv daws tau mloog rau saum YouTube no ua ke yog. Ib zaj dab neeg uas kuv yuav hais ntawm no ces hais txog rau ntawm ib tug phooj ywg uas yog peb cov phooj ywg yav tas los nyob rau qub zej qub zog. Lub sij hawm ko peb kuj kawm ntawv ua ke nyob rau nram mab nram nrog ces lub sij hawm ko kuj yog vas xaum vas nthiv thiab ces nws kuj yuav rov qab los mus pim vaj pim tsev, peb kuj los mus. Ces thaj tsam li ntawm peb lub zos ko los yog peb lub xab nab ko yom, tab sis yeej yog zos tab sis yeej yog xab nab thiab, ces kuj yog ob qho chaw nyob ib yam nkaus. Lub sij hawm kawm ntawv ces peb cov tub ntxhais hluas kawm ntawv peb kuj los rau nram zos no yom. Dhau lub sij hawm ko ces peb kuj rov qab mus pem tej xab nab yuav mus ua liaj ua teb thiab mus nrhiav zaub noj tuaj kawm ntawv yom. Ces lub sij hawm ko kuj yog vas xaum vas nthiv kuj phav ntawv ces peb kuj yuav tau los mus pem xab nab. Thaj tsam li ntawm zos ko mus pem xab nab yog lawm 2 xuab moos mam li txog pem xab nab yom. Ces peb mus txog pem xab nab ces ib tug phooj ywg yog kuv ib tug phooj ywg kiag ua ke. Mus txog pem xab nab ko ces nws kuj yuav tias nws yuav pais plob yom, tab sis nws kuj yaum peb tab sis peb kuj tsis mus ces nws kuj tias li ntawd ces nws mam mus ib leeg no kuj tsis ua cas. Tab sis nws yeej yog ib tug neeg uas tau luag tshaj plaws thiab yog nws ib tug neeg uas keej plob, plob keej tshaj plaws thiab na. Ces lub sij hawm ko nws thiaj mus txog pem, mus txog pem xab nab los yog pem zos ko yom, nws thiaj li mus npaj zoj zeeg ces nws kuj yuav pem plob, nws kuj yuav, nws npaj ob rab phom na. Ib rab ces cov phom kua lav tej uas nej yuav nkag siab yog phom kua lav lub mos txwv loj loj li no, ces ib teg ntsaws ib teg ntsaws ko xwb na yom, phom kua lav yom, thiab nqa ib rab phom Hmoob na. Ces tab sis mus thaj tsam ntawm xab nab ko mus rau pem hav zoov ko nws tsis yog yooj yim na, yog mus ko taw xwb, yeej tsis muaj tsheb thiab, yog mus hav zoov laus thiab xwb mus ces mus yeej yog 3 xuab moos tawm ko mam li ti pem qhov chaw plob no na. Ces nws tib leeg los nws yeej yuav mus na, rau qhov tias tsis muaj tsis noj thiab tsis muaj nyiaj kawm ntawv lawm no ces nws yeej yuav tau mus. Lub sij hawm ko nws kuj npaj tau zoj zeeg li ko ces nws kuj khuam rab phom thiab ntim zaub, tsis yog ntim zaub no, ntim txhuv tej, ntim ntsev ntim lauj kaub tej yom, ces nws kuj npaj nws kuj mus. Ces lub sij hawm nws mus txog pem hav zoov ko ces nws kuj tav caij uas nas tej tawm los yos ncauj noj thiab yom, ho nraj yij, me nraj tej ko ces nws kuj yuav pib chaw pw thiab nrhiav chaw los nrhiav chaw pw thiab yom. Ces lub sij hawm nws mus txog ko ces nws kuj mus tua nas na, tua lawv ob peb tus nas thiab no yom, nws hais tua lawv ob peb tus nas thiab ces nws kuj hnov yij quaj ces nws kuj los nyas yij no na. Nws los nyas yij. Ces lub sij hawm ko nws los mus zov yij chaw pw, nws kuj los zov zov ces tsaus ntuj me ntsis na, tab sis nws yeej ua lawv me ntsis chaw cia tag lawm thiab yom. Ces lub sij hawm ko nws kuj mus tua nas li ko tag ces nws kuj los zov yij pw thaj tsam ze no ntawm nws lub chaw pw thiab yom. Ces lub sij hawm ko nws kuj zov ces txog sij hawm zoo tsom yij ces nws kuj los mus tsom yij. Nws kuj mus tsom na, ces nws mus tsom yij na, thaum lub sij hawm tsom yij ko yeej yog li ze 9 moos ko yom, 8 moos rau 9 moos ko na. Ces nws kuj mus tsom tsom yij ces pom ces nws tua ib phom no na. Tua ib phom tag ces txawm hnov dab tsi xuav no, txawm hnov dab tsi xuav deb deb no, tseem xuav deb deb xwb no, xuav li neeg xuav, khwv tsis khwv, ua li yij ua kuj tsis khwv no na yom. Ces nws kuj tsis tau ntshai thiab yom. Ces nws kuj tua lawv ib tug yij ko ces nws kuj rov qab khaws rau hnab ces kuj rov qab mus tsom tsom ntxiv yom, mus tsom tsom ntxiv. Ces pom ces nws kuj rov qab tua ib phom thiab na. Tua ib phom thiab no, ces nws kuj tua ib phom tus ko poob nws kuj khaws los ces quaj los ze zus no na. Thaum ko ces xuav xuav thiab quaj quaj los ze zus ze zus nws no. Ces nws kuj tsis tau ceeb tsis tau ntshai tsis tau xav tias muaj tej zaum yuav muaj dab tsi thiab no yom. Ces lub sij hawm ko ces nws kuj rov qab tsom toj xwb, tsom tsom mus ces pom ib tug yij dua thiab no na, ces nws tib phom tus yij ko poob nthav los no na, ces yeej quaj los ze ze no na. Quaj los ze ze nws ces nws ntshai no na, thaum no quaj thiab kuj xuav tsis khwv suab tsi no na, ces yeej tej lub suab txias txias tsis tau hnov dua thiab no yom. Ces nws kuj ntshai na, ces nws ntshai ces nws thiaj li tsis tsom yij no na, ces nws dhia li ko los rau nram nws lub chaw pw nram no, los nws nkauj puag quaj raws nws los nram no na, ces nws kuj ntshai na. Nws yeej tsis tham los ua hmo noj li no na, nws yeej ntshai thiab ces sij hawm ko ces nws kuj ntshai ces nws thiaj tu nra no, tu nra nws muab ua tsev no yom, nws tu nra zoj zeeg ces quaj los ze ze nws lauj, ces nws ntshai tab sis nws nqa rab phom no ces rab phom kua lav ces kuj tias muaj ib lub mos txwv hluav taws thiab no yom. Ces nws thiaj li rho los rab kua lav teg ntawm qhov nws quaj quaj mas txim ya liab vog xwb, ces ntsia kiag tib pliag ko xwb no na, ces quaj kiag lawm qhov thiab ces quaj los ua heev heev rau nws no na thaum no yom. Nws muab tua ces npau taws na, tus ntawd mas tej zaum yuav yog phim nyuj vais na ces npau taws rau nws kawg li thiab no ces nws ntshai na, nws ntshai ces nws npaj khoom zoj zeeg ces nws dhia los na. Ces nws dhia dhia los na, kev dhia los yeej noog los yeej quaj raum nws no na. Quaj li yij xuav los kuj tsis khwv, quaj li dab tsi quaj los yeej tsis khwv no na, ces caum caum nws na. Caum caum nws los txog pob pem dawm los pem no los yeej tsis ntsiag li no yom, ces nws kuj dhia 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 puag pem hav zoov ko los ti nkaus puag tom ib lub kwj ha tom ko ces pho li muaj ib tug thaub laus uas yog li cov kwv tij Hmoob Vaj tsis muaj poj niam ces nws yeej nyob puag tom dawm puag tom ko thiab no, ho mus ntawm Xab Nab rau tom ko yeej yog 1 xuab moos thiab yom, ces los txog tom ko na, los txog tom ko ces los txog tom ko thaub ko ho tseem haus yeeb tsw pa lawg thiab ces los txog tom ko ces nws nyob sab tim, los nyob sab puag tim thaub tim no mloog no, mam li ntsiag puag sab tim qub zog laus puag sab tim ko no na ces mam li ntsiag lawm no na. Ces qhov txheej no ces kuj tej zaum nws kuj yuav yog phim nyuj vais caum nws lossis phim nyuj vais hem nws ua cas na. Yog tias nws txhob dhia los tej zaum ntshe phim nyuj vais twb ua cas rau nws los haj twb tsis paub thiab. Ces qhov txheej xeeb ntawm no kuj yog nws tham qhia rau peb xwb ces nws kuj dhia los txog vaj txog tsev kuj tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Ces peb mam sib ntsib dua lwm zaj, tej zaum txawm tias tham tsis tau zoo li cas los kuj thov zam txim rau peb sawv daws cov mloog ua ke thiab. Txhob nco qab npis Vwj channel, kab npis channel nkag mus pab mus subscribe kuv tus channel thiab mus ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Vam hais tias tej zaum nej yuav tsis xav li cas thiab. Yog tias lwm zaus muaj dab tsi los kuv mam rov qab muab tham rau peb sawv daws.